1. Teh herbal madu. Obat batuk alami yang pertama ada teh herbal madu hangat. Madu sejak lama dikenal sebagai obat batuk alami yang baik karena dapat memberikan efek lega di tenggorokan. Saluran pernapasan pun lebih lega dan mengurangi lendir penyebab batuk berdahak. Cara memanfaatkannya adalah dengan menyeduh 2 sendok makan madu asli dengan air hangat. Minumlah teh herbal madu 2 kali sehari hingga batuk mereda. Namun, pastikan teman-teman tidak mempunyai alergi terhadap madu. 2. Jahe. Rempah-rempah ini tidak hanya dijadikan bumbu penyedap, tetapi juga obat batuk alami. Sebab, jahe punya kandungan anti radang yang merilekskan saluran udara, sehingga gejala batuk bisa berkurang. Caranya menggunakan jahe sebagai obat batuk alami adalah dengan mememarkan dan menyeduhnya dengan air panas.